Radyo Baladilyo. Waray na mga kinabuhi ang duha nga mga amay sin pamilya san maukad san mga tao kahuman inisira matagbunan san tuna sa ira ginhihimo nga halarom nga atabay sa Bukid sa Barangay Hinatad kahapon Mayo 15. Ginkilala la san report san mga pulis san mga biktima nga sira Randy 46 anyos ngan Doming 47 anyos pariho inasawan mga paraguma ngan puro mga taga Barangay Hinatad sakop san Catarman. Naibarawan sa investigasyon nga naguukad sin hilarom nga atabay sira Randy ngan Doming san aksidente nga magtimpag ang tuna nga ira inukad tikadto sa ira sa sulod san halarom nga atabay o deep well sa Bukid san Barangay Hinatad san mga alauna imedya ang pangorason. Nahireport ang insidente sa mga otoridad mga pasado alas 9:40 na ang kagabihon ngan gindara ang mga bangkay san duha nga mga biktima sa sayong nga funeral home sa Catarman para sin kangayan nga post-mortem examination. Para sa Radyo Bandilio sa Voice Radio, ini si Amir Ortego.